you want to leave this place where we grew up. This old town, just put it all behind. Jeg sidder og venter på Anna, som selvfølgelig skulle deklarere, at hun har vandringsstøvler med, så det tager lige 100 år. Velkommen til Australien, Anna. Where will you go? Won't you miss the ones you know? I'll be here, hanging on, waiting for your call. Feels like time as a wave passing by, leave a mark in our marks to turn to memories. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're. Hvor har vi lige været? På natklub. På en natklub, hvad har vi lavet der? Vi skulle bare have pizza. Vi skulle bare have gratis pizza, men nej. Bliver man lige sendt ned i en klub. En natklub, okay. Fint. Yes. You would stay, but I've always known you would go find your own way. Okay, så vi har officielt fundet broen. 12 years old, feel the wind and watch the river run. Oh my god, se lige hvor vi er. Would always shine when we sat there, you and I. The river's gonna cry when Gå. you're gone, gone. Gå. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're. Hvor er vi på vej hen? Til Operahuset. Igen. Igen. Gone, gone, gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're. The river's gonna cry when you're. The river's gonna cry when you're gone. It's gonna cry, it's gonna cry. Hun har planlagt en 10 kilometers, 4 timers tur. Hvad siger du til dit forsvar? Den lange 10 kilometers tur. Du ville også ud på den. Det var godt være. Hvis ikke det var 10 kilometer. Heard you want to leave this place where we grew up. This old town, just put it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water. Vi er gået 5 kilometer op. Og igennem alle mulige mærkelige terræn, indtil vi fandt ud af, at man bare kan tage og køre herop. Super! Og nu er vi gået helt op til et lookout point, hvor at vi fandt ud af, at det er helt samme udsigt, vi lige har haft. Fedt! Dårligere udsigt og længere gåtur. Så går turen tilbage igen. Super fed idé, vi fik der. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry when you're gone, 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 gone. River's gonna cry. Ikke på den vej. Vi skal herop.
noget. Lille fugl. You would stay, but I've always known you would go find your own way. I still see when we climbed up in those trees, 12 years old, feel the wind, watch the river run, and the sun would always shine. When we sat there, you and I. Okay, så det her det blev meget hurtigt en papegøje stalkertur i stedet for. Der kommer vi ind til. Og de leger med os. Vi skal bare have dem med fra. Og mig og Anna, vi prøver ihærdigt at fange nogle gode billeder af dem. Men de leger. Vi er gået til drastiske metoder. Bird love. Yes. Jeg har taget 376 billeder Af papegøjer. vilde papegøjer i Australien. Okay, så solen den er ved at gå ned, og vi er stadig ikke færdige med vores tur. Vi har nok brugt en time på at fotografere de der vilde papegøjer. Men vi fik nogle rimelig gode billeder, jeg håber vi. Det er nu natt. Og der er intet lys. Men en masse lyd. Lidt for mange lyde måske. Virkelig mange lyde. Det er bare frøer. Det kan du sagtens sige. Ja. Yes, vi håber lidt, vi overlever her. Endelig. Will you go? Won't you miss the ones you know? I'll be here hanging on, waiting for